Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà lv̀ngchà døngku dvngnvng cing we lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní vrá dvkà dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tøt 1 ciq kèní 12 ciq hí orshì vsvng dvbv́n we dang taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní mòngkà taq hí orshì vsvng dvbv́n we dang taq mvrà chutnaò we nvng yoga vna dvbv́n we svng yvk lúnshìe. Dèníla vsvng vrv̀mí vhǿm we vna yoga rì nø vsvng rìò dvdvm nøt kùngà gvzá lulvt íe. Pàwalv́m wani tá svng mvrà roqkélv́m màvl mvshúng mvwv́mshì we dang taqkèní mvrà dv̀n vshøp nø shagóng taq záyv̀ng vpov̄m we dang íe wa nø mòngkà taqkèní yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we pème vnvm chvngmaq kangpè Yesu Kristu rvtø̀ taq mvrà nø vna yoga íe. Mvrà vrvt záyv̀ng gvbà vhǿmò íe wa nø angmaqí dvdvmò nø vto yv̀ngà. Wervt kangpè Yesuí nø hí orshì vsvng kaq mvrà chutnvng bǿngà a lò nø dvbv́nòe. Kangpè Yesu nø mvrà chutna lúnò we vna yoga gø dvbvn lúnna we yaqní pv̀n svng dvtanòe nø mòngkàng vsvng gø íe, dvciqciq cúnshì we gvray gø íe wa we dang svng dvtanshì we dang íe. Nøngmaq gø kangpè Yesuò ngòr dvgòng svng kv́m mì nø záyv̀ng dvbvnalv́m mvrà vdòng taqkèní lutlv́m dvciqciq cúnshì we jejú èshøt gømpaq lúnlv́m dvpvt røtnímshàì wvng nø dvshvt we kà yayv́ng na lòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mvzò lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv̀ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà taq nø shvra Davidí dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà pø̀í we pèmè nvmchvng maq, dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kòniprì tiqlùng nvng tiqlùng vcāl dang kùngà vzø̀m vl dang tiqdòngcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we taq muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kònip gvlvcì rì vbáe. Nv̀m ang mvdò solar system taq nø nv̀m nvng tiqdø nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaq gø vbá nø nv̀m gø̀m svng tiqò we júmè dvgø̀chv̀ng we shvnvng vl júcv̀m we te we ukgàké ukgàmukrì jedvkunrì nvng agàdaq muqlàngrì vbáe. Nv̀m vbá we nøngmaqò gvlvcì svng nvgv̀ng wiqdán gvlvcì wa tǿò we svng sha lúnshìe. Gálùngò vjèr we angcì dang nø tiqnayi ming 700 høq íe. We gálùng vjèr lùngí nø nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán gvlvcì svng gwaqkaq èyv̀ng lú ngò dvgvp ang nǿngku tiqcèn dv́ngte tvrà dí ràe wae. Nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán wa we gvlvcì nø mònggv̀n svjà wulā mè taq vl we mùnmùn cèncèn gvdèku vl we gvlvcì rì yv́ng kèní tiqlùng gø íe. Nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaqò nv̀m dvhø̀ taq ming bóng 93 wv̀n vcār we taq tvríshìe wa gùn dvtøp lú nò we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mchv̀ng nvng ní tvp we Alpha Centauri kònip nø nv̀mchv̀ng kèní ming bóng wv̀n 4000 ján vcāre wa dvtøp lú nò we svng shá lúnshìe. Nøngmaq a lì we rvgaq yachv̀ng nø ang di we tvrà mvdv̀mø tiqnayi ming bóng 1000 ku di nø nv̀mchv̀ng svng mvdø̀ng rvwè yv́ng gà lò nø tiqnayi ming bóng 6700 ku di nø tvríshì we íe wae. Ilis cø̀mla ang tvrà ku gvlvcì vdùng tiqnayi ming bóng 482,000 ku vngvtshì sórí shøtshìe gø wae. Wervt mònggv̀n taq a lì we nøngmaq nø 24 nayi taq 573,000 ming dv́ngte í nø tiqnǿng taq ming bóng 209,364 ming dv́ngte júrì vdùng tvríshì nø vngvtshì we íe. Wervt svjà wulā mè gadv́ngte gwaq we gadv́ngte te we svng kà shvbóng kèní shvbóng mvlúnshì. Gvrayí pv́nmv́n yà ngà we svjà wulā mè vdùng taq vl we kòniprì shvngbe kaq svng gø rø lú nò nø chv̀ng vrv̀m kaq svng gø ang bø̀ng svng zí lú nòe wae. Dvtan 147 tut 4 ciq taq yv́ng lúnshìe. Yadv́ngte te nø gwaq we shvbóng mvlúnshì we svjà wulā mè svng gvzà cv̀m we Adam wa tǿò we vnø myucè taqkèní vrv̄ngshaq íe gø wae. Akvt dø cv́m vtv̄ng í we Adam svng proton, neutron, electron cèrì taqkèní vrv̄ngshaq íe. Electron nò angcì dang svng dvtø̀l tiqlùng nvng ladv́ng shèbúngò nìnø dvtø̀l tiqlùng nvng mònggv̀n rvgaq yachv̀ngò angcì dang nø shǿn mvtǿmshì dv́ngte íe. Yadv́ngte gwaq nø te we svjà wulā mè svng yadv́ngte cv̀m we dvtø̀l cèrìí vrv̄ngshaq lùng lá lúnshì mvdv̀mø dalv́m kùngà vzv̀m energy rì gø vbá we dang gùn dvtøp yv́ng lú nòe. Nøngmaqí shvdún mvlúnshì rø mvzǿnshì we kòniprì nø we cv́m vtv̄ng í we Adam rì nvng gvzà nònggùn vzv̀m vl we energy rì nvng bóngshì nø dvtduqku vl lùng dang íe wae. Wewa mvtaq gálùng nvng rvtø̀ lùng ní vzø̀m vzvp lùng svng gø gùn dvtøp yv́ng lúnshìe. Vyà wvttuq dvrè tiqlùng nø gálùng vjèl dv́ngte ladv́ng shoq vngvtshì nìnø we dvrè lùngò rvtø̀ nø cv̀m nø yúmlv́m v̄le. Kàshvbóng ní tvp yv́ng vl we Alpha Centauri kònip svng Agada muqlàng kaq shvla ngò we shø̀chø̀m í ladv́ng èdi nìnø Agada shø̀chø̀m vdùng taq nø shø̀mnǿng nvng chuq shvlá v́lrà we íe. Inìgø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng kèní cāò rì dvpvt nø we vshø̀mnǿng chuq shvlá nø 10 nǿng dv́ngte í vdue. Shǿn mvyǿ we taq gálòng vjèr we angcì dvng nø shó vngvtshì we dvrè tiq lùngò rvtø̀ 3 nǿng 6 shvlá nø shó vngvtshì mvvl dvrè tiq lùngò 10 nǿng nvng vbónge wa kà íe. Kadø bø̀n bung we ínìgø yadv́ngte te nø gwaq we dárà Svjàwvla mè nvng vtiqrà í we Vldvm cèrìò dalv́m gø̀mlarì nø vsvng nvng gønshaq cúnshì mvcúnshì pv̀nrìò dárà svzoò rì nvng svzøngshì we taq shǿm vtǿmshì we Gvray svngò laqmù rì íe wa muqlàng rvgaq nv̀m kònip jurì Svjàwvla mè køp svng gùn dvtøp lú nò we mònggv̀n dvtøp paqzí vdè rìí dvtit tvleò we mòngkà kèní shá lúnshìe. Yv́ng lúnshì yv́ng kèní vkvt dø dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Bona wvng rá rvmnvnge. Jejú angni rì vle mvnshé. Nvmrá naroqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvtní gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshà gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í shaqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nàí lora we svng. Lv̀nggá mvshá mì vsaqe. Bona wvng rá rvmnvnge. Jejú angni rì vle mvnshé. Nvmrá naroqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvtní gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshà gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í shaqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàí lora we svng. Lv̀nggá mvshá mì vsaqe. Kristu í nà svng í shaqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàí lora we svng. Lv̀nggá mvshá mì vsaqe. Lv̀nggá mvshá mì vsaqe. Kristu vdòng boqe lora. Vkvt nø døngku dvngnvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzùr ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Tv́nkà dønge wa lòng nø nà tiqdv́r vsvng, nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiq lòng íe. Nà taq gø nà léshì we ang dvngdvng dv́ng vl ni, í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kà rì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Ang dvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni, ang dvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bung lung rvt wá mèlúnnò rì svng wae. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvt kvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m ang boqboq ni èí lùng nø mv̀ngkvng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kà shvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwa ni ang jøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welòng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervtnø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervtnø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vhv́ng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvtnø bǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpaq nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì. Tiqni nø tiqni vlíng mvnshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggàng zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n vrv̀m taq lónì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í dvgùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò lvpat rì, gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré lvpat lé, wawa dø lé v̄m lé. Zìlàng ré lvpat lé, tø̀nshì kvt lúnlv́m màvl. Zìlàng ré Dvpvt gø ngà rà mò we zìlàng lvpat nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng mì. Tiqni nø tiqni vlíng mvnshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq cà nì. Tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt dø mì. Mònggàng zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì. Pàzí ang pv̀npv̀n gø láì. Pv̀n lvrv̀n taq lólì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í gùng shvring we lún. Nà